Happy birthday, Let. Feliz cumpleaños. Vamos a hacerlo. Ojalá tuvieras más éxito en la vida y felicidad. Happy birthday, Let. Let, happy birthday. Happy birthday, Let. Let, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Let. Feliz cumpleaños, Let. Te deseo mucha suerte y prosperidad. Mantente fuerte y ten confianza cuando llegues a España. Siempre escucha a tus padres. Creemos en ti y sabemos que puedes lograrlo. Cuídate mucho siempre y que Dios te bendiga. Te queremos mucho. Maligayang kaarawan, Led. Nais ko sa iyo ng maraming swerte at kasaganaan. Manatiling matatag at magtiwala kapag naglakbay ka sa Espanya. Laging makinig sa iyong mga magulang. Naniniwala kami sa iyo at alam naming kaya mong makamit ito. Mag-ingat ka palagi at naway pagpalain ka ng Diyos. Mahal ka namin. Happy birthday, Ate Let. Sana masaya ka sa araw na to. And for sure masaya ka kasi andyan napapalibutan ka ng mga taong nagmamahal sa'yo at mga taong mahalaga para sa'yo, yung mga kaibigan mo at family mo, especially kompleto yung parents mo, andyan si Tita Apeng to celebrate your special occasion. Sana wish ko lang is yung happiness mo, good health palagi, and I'm so excited para sa mga magiging next na journey mo in life. Andito lang palagi si Ate Hazel, wag kang mahihiyang mag-chat kung ano man. Miss na miss ko na kayong lahat dyan, and happy birthday. Thank you. Feliz cumpleaños, Let. Porque contigo yo ya escogí, ahora mi corazón ta sufre. Bien simple lang iyo, tapi di irarresentido ello sa'yo kaya tapi di milagro, viro tiempo, mare hace derecho, nadi mio rezo, tapi dio, eras olvido yo contigo. Happy birthday, Let. Happy birthday, Let. Good luck sa pagpunta nyo dito sa Coruña. Puntahan ko kayo. Love you. Ingat palagi. So, happy birthday, Let! So, dahil birthday mo, merong mensahe ang dalawang lalaki na ito. So, start na tayo. Go! Pogi first. Oh, pogi first. Feliz siya. cumpleaños. Ulit, go! Feliz cumpleaños, que siempre seas feliz. Espero que estés feliz hoy y que los disfrutes con tus seres queridos y amigos. Te queremos que siempre seas feliz. Yes. Espero que siempre seas feliz. No te olvides de nosotros porque tú nos has olvidado. Feliz cumpleaños. Te deseo todo lo mejor. In the world of this, in this groundwater, we're here now because of the people in the world is swimming. Goodbye. Happy birthday, Let! Happy birthday. Happy birthday, Let! Ulitin mo na. Hi, Let! Happy birthday. May all your wishes come true. Sana ma-achieve mo lahat ng goals. And huwag ka muna mag-aasawa. Mag-aral na mabuti. Okay? Mag-iingat kayo doon. Good luck sa inyong pamilya. Sana maging okay ang lahat. Happy birthday. Love you. Ano sasabi mo? Bakit happy birthday na Mexico? Mahilan. Let happy birthday.
ka na. Maalis ka na. Pagbutihin mo ang pag-aaral mo doon para pag uwi mo, may pasalubong ka sa akin. Hello, B. Happy birthday. Ingat kayo nila Ninang at Ninong. Yun lang. Mag-aral lang mabuti. Thanks. Go po. Hello, Let. Happy birthday. Hangad ko ang tagumpay mo sa lahat. Good luck. Happy birthday. Hi, Let. Happy Hi, Let. Walang hindi narinig. Happy birthday sa'yo. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Let. Hi, Let. Happy birthday. Tanga. Hi, Let. Happy birthday. Happy birthday, Ate Let. Ingat sa next journey mo. Love you. Happy birthday kay Let. Happy birthday, Let. Happy birthday, Let. Happy birthday, Let. Ingat palagi. Yun lang. Happy birthday, Ate Let. Mag-iingat ka lagi. Yun na. Love you.